Fakta-fakta petir. Petir terjadi ketika muatan listrik yang terakumulasi di awan, biasanya awan badai, melepaskan diri dan bergerak menuju bumi atau antar awan. Petir menghasilkan arus mencapai ratusan hingga jutaan ampere. Panjang petir bisa mencapai beberapa kilometer tergantung pada jenis awan dan kondisi atmosfer. Suhu petir dapat mencapai sekitar 30.000 derajat Celcius yang lebih tinggi dari suhu permukaan matahari. Pemanasan ini menyebabkan udara di sekitarnya meledak menghasilkan suara petir yang keras. Kilatan cahaya petir disebabkan oleh ionisasi udara. Awan cumulonimbus adalah penyebab utama petir.